Ikke jeg, ja, mig. Toorena ei tohi, ei siis kui ta ei ole valmis. Kui see avanend on siis. This is good taste. Oi, kokku keelt mette. Aha. Ja kokku keelt mette. Anna veel. Ini ja. Selle tont the world eating your aki, jo. Rastafari. Anna kokku. Mõtlen, see on käsi seal. See on nagu pähkel. Toorest pähkel. Ja. Aga ära pähkel. Ta on pärast natukene mõruda maitsega. Küpseks ei ole saanud. Jah, jah, täpselt see valge. Ja siis, kui ta ei ole veel kuivanud ära. Jah, täpselt. Kui neid tooreid sööd ja välja võtta. Mine lööd.